kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paghinguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anong Hoko, mina-extendir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang Kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan samong manihamyento na day mawara ang pagkamuot sa laong kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat niyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Peralta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 17 minutos bago mag-alauna. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata Iskaramusa na sa DZGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mga tugang maray na hapon po sa Gabos na mga parantabay kan sa tuyang programa. Na-miss ko ba yung programang yun eh. Parang bulan man payawil so katumbas ay biyaya. Doang bulan ito. Doang may kalibkib. Di balik kita digdi sa tuyang programang Iskaramusa. Mag-ura istorya lamang kita kung ano po ang mga pangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan. Deo pag-ulukan na awil, tamili si partner mo, uto na minuli na. Happy anniversary pala, wedding anniversary kay Ronald. Boda kay, ano nga rin, kan agum niya? Ha? Nahili mo na, hindi mo midbid. And 18th wedding anniversary. Napunta daw kung lingaw ko. Oni. Yan, ito na. Margie pala, Margie.
Another year to create precious memories together. Another year to strengthen a marriage that defines forever. Happy 16th wedding anniversary. Ronald Baldo and Margie Lolo Baldo. O to masisibot na ta, masamo-samo lamang ki pansit lamang. Kapansit nga ta, sabi baga, ang pansit na nagkakapahalawig sa buhay. Iyan, kung di mo pagpurotolon, pag linoto mo. Pag linoto mong purotol, di aralepot. Dapat kung ibuntog mo sa kawali, kung ano ang dyan, yaon sa dyan, aralaba yan. Okay, sige. So, bueno, by the way pala tabi, before kita magpadagos kan sa tuyang mga pag-restorya, primero, happy birthday kay Congressman Alfred de los Santos. Kan ako ang probinsyano party list. Yan. Kong happy birthday tabi and may you have more birthdays to come. Sabi ni Mark Maestrado Kamohay, magandang hapon po. Pabati po naman pamilya Kamo sa Bilog na Kabikolan. Ang pagbati hali kay Mark Kamo of Mandaluyong City, watching from Mandaluyong City National Capital Region. Okay. And welcome to the Christian world, Amari Eli Alpaharo. Yan. Amari Eli Bea Alpaharo. Yan. Kasubagong aga, binunyagan ini dyan sa, dyan sa St. Jude Church. Yan. Matindi sa mga ninong payawil. Matindi. Yugo-yugo mo yan. Well, sa likod mo, puwerte, ang postura. Una ko nga first communion, may daradarang kandila. Man pala, ninong palan, bako, duman, pinaabutan na kay, noy, day ka pa naiibog kay Jordan, naigwa na kay, na yung pinabunyagan, din ko kaalo baga. May sinata, maabot ang oras. Diyan ang ipagparapaloya. Iyo tabi. Ayan. So, Amari Eli Bea Alpaharo. Yan, welcome to the Christian world, sabi nga ni Kayan. And kay padiyong ko na ito. Padiyong ko na ito si ama ni Jordan. Pagka iling ko ito, ano mo ba nga sir? Perti si Orestorian mi. Niya ko iyo. Actually pala si Jordan, dahil manaulog sa binuguan. Ipigli pala siya sa balikgang. Kumusta kan balikgang? Supig lulugo baga, awel? Pig-apod na blackberry. Kikalo kago yan sa plato. So, plato ka ito ang o yan ang ano po kaya? Bako man lusa? So, garo yero, kaya ito baga kan mga panahon, medyo oro-ararom ito, dumango kagoon an baligang, salakan mo ki asin, puwerte, bago mo pala siya dinaguan ipigli si Jordan sa baligang palang. Sabi ka nama, di maugmaan
pagpabunyag. Mga 2 years from now, igwa naman kayo mapabunyag na iba. Iyan, kung ano yan, bako man pakaraskasan. Okay. Magud to po, pag kumpisal po, sa padi may distancing. Dangogod mo supig kumpisal, ta may distansya sa padi. Supig. Ayaw man ang gadadi. Ayan, okay. Sige. Ayan, okay. Bueno, tulong aldaw na po an misa di Gallo. Yan. Ako, nag-attend na kani for 3 consecutive days. Alas 3 pa sana o 3:30 pa sana pa'y awil. Palibasa, tuod man kita magmatang atab. Yan. Mina samo-samo na kita. Okay. Sabi ni King, bako man nga katumbas ay biyaya, katumbas ay kape. So tulong aldaw na po na atab na nagmamarataan mga tao. Maski sa may mga misang amay. Diyan sa Albay District, alas 4. Ano? Digi sa Legazpi pay awil, sabi alas 3, uyug-uyugod mo. 3:30, digi sa Legazpi, uyug-uyugod mo yan. Paarataban talaga. Ngunyan, igo ba kitang pigsusunod na minimum health standards? Bako gabos. Bako gabos ng mga tao ang pwedeng lumaog sa simbahan. Pero silang porsyento yan, mga 30% siya nagayod ang pwedeng makalaog. Kaya, maiwas sa laog ang simbahan. Dan ang pagkisunod dyan, social distancing. Kahit ito kang dahil pa kaya ng mga protocol na yan, sa simbahan, paano talaga yan? Suwal ka mo sa tukawan, pero ngunyan, pwede. Dalan nga ni kaning COVID na ini. So, ako pagiling ko, mas dakul pa ang tao sa luwas, kan simbahan, kaysa sa laog. Alam mo, pigano ko siya na dyan sa katedral, dyan ako nagsimba. Dyan ako nag-attender kayo niyo. Dakulunon kita ulagod sa luwas. Nata, nasusunod pa daw so social distancing, ay dahil lamang. Dahil lamang nasusunod. Urumol-umol sa mga tao. Bata, sabi, bawal ang mga aki. Bawal ang mga gurang. Siya nagsabi. Sabi kan DOH. Pero nasunod. Dahil lamang tabi. Ako testigo ko. Tunailin ko. Kasubago nga ni. May naka-wheelchair siya na. Gurang. O to duman sa luwas. So mga aki. Sigan orotaan kung sa ino man na gilid. Dahil man nasusunod na yan. Naka-face mask totoo. Naka-face shield. Pero sa social distancing, dai. Dai nasusunod. Dai man pwedeng sitaron. Tamay mga pulis man dyan na nag-roronda sa laog kan patio. May naili ako mga pulis dyan. Sige na relibot-libot. Pero dai man ninda nagkakaburulag sa mga tao. Ngayon, 1 meter apart. Sumag-iri ba, sabi nga ni kayong sarong polis, di man nga tabi, sir, pwede maano, sarong pamilya masa na sinda, tataraning, sarong pamilya, kasabay sa mga aki. So, paano? Ayan. Lalo na kung marayan na panahon, abaaman ang God. Talagang minadakulunon ang mga tao.
Kaso, udma nga ni, sa luwas na kan kudal, igwa pa ki mga tawo na nag-atindir sa nagdadangog sa misa. Sa luwas ng kan kudal, aranin na sa City Hall. Grabe, matawon na talaga. Yan. Dorokot-dokot manggararay sa mga tao. Uni na ang pahit, ayan ang LBB, sa kadakulan kan tao, kaya sa luwas. Na may low pressure baga, bagyo na nga ni si Vicky, although duman ito sa Mindanao, disigan orandig di po sa tuya. Yan. Kundi kang darang pamandong, minan ka, mala, kasubagong aga, nawaga sa mga tao pay awil. Tabumagrat ang ki makusog, no place to hide ka pwede makalaog naman sa simbahan. Ngaya, kuta na, kung gagaya doon, magkikisirong kaman siya na. Nabawal baga maglaog naman ta. Ano nga ni, yun yung para sa ng porsyento, ara na pangkigilid. Ako, nakatangod ako, duman sa may arko, itong puro pandong mga bagaso arko. Surusuan kami duman para, pero ito, 1 meter gayon, dengani gayon 1 meter, ang ibog ka ito, Dakulunong kami duman, aso tapuyas. Bakong nagkararupit kami duman, so iba, kung sa insay nagpakaantos. Yan. Kaya next time, sabi kan padi, magdara kayo ngayaki pamandong. Payong, lalo na. Takon araw kayo na biglang oran, may payong lamang. O bien, jacket. Pangontra lamang sa lipot. Pero pinakadabes sa payong kung nag-uuran. Yan. Tapos yung iba dahil mga dara. Nagpaka-jacket na sumayhod. Iyo siya na ito. Pero dahil, maski araw ka ito, talagang madunumog ka manggila yun. O yan, warning tabi. Maski ba ko dyan, maski sa ibang lugar, pag mapasiring ka mo tabi sa simbahan, magdara ka mo ki pamandong lamang. Payong, lalo na. Day kita may kung nasa laog ka nakalaog ka sa simbahan, kung day sa luwas ka, o minuran, day kang masirungan bako, minan ka, iyo, warning masya na, abisyo man tabi yan sa Indo. Pero, tubod ako, sabi nga ni kayan, tulong aldaw na nakaagi, mantinido, na daing pasaway. Daing pasaway na nangyayari dyan. Ano po? Sana tranquilo sana kita. Sagod na matapos ining okasyon na initabi. Ayos man, maging problema. Ano ka kayo magparapasaway kayo sa laugkan ang tuyo mo dyan mag-celebrar kan mga aktibidades. Tapos mapasaway ka dyan, abutan mo dyan, mapreso ka, dumang ka sa presuhan magpasko. Pero, supigaanap ko niyan payawil kan mga panahon, so tradisyon, daingon yan. Anong tradisyon ngaya? Yan, yung aning, dati-dati baga, pag kan mga panahon, igo dyan ki goto, poto bongbong, ngunyan, mahiling mo, taho, taho sana. Aniyaw dyan naglilibot-libot. Pero itong sa mga poto, o kung poto bongbong, o dyan, wara, inda. Siguro, primero mapagalaw mo magigibo. Kung magibo ka kaya, dapat dahil ka na makaturog mga alas 3, dapat ilatag mo na andyan. Alas 3:30 misa. O kamusta ka? Magdiyan kang pasado alas 4, dahil ng tabo, masunod naman. Maalat ka naman, kan masunod na misa. Bako? Iyo? Okay. Para matabi kita, mabalos po.
Halit sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bakong taon. Simplihon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po ki inspirasyon, magtao po ki motivation, magtao po ki pag-asa. Pero po ang sulaminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko, asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag, One Santo Domingo. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sani Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puwersa ang lakas, 5 pesos SRT na.